Nukpɔlawo míedo wòezɔ na mi kɔ va Eʋenyigba TV dzi. Miga ɖeka wɔm kple mí le ɣeyiɣia me. Ale be nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Christian Abiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Egbea míadzro nya aɖe me kɔ ku ɖe atsaƒu ŋu. Nu ke wohã nènya kɔ ku ɖe atsaƒu ŋu. Ɖeko nènɔ kpɔm alo ɖeko nènɔ sem ko be atsaƒua alo ɖeko nègena ɖe tɔa me ava li ayi beach atrɔa. Gake mazã mɔnukpɔkpɔ ya kɔ da akpe ɖe Nusilen's Ewe English Dictionary elabena wonye dɔwɔƒe yi ke wole agbagba dzem be ame geɖe nedze agbagba ne woasrɔ̃ ʋegbe adodoea alo atiatia ŋutɔ kple yevugbe ta wowɔ dictionary yi ke wo combine le ʋegbe kple yevugbe alo English gbe me. Ta akpe nɔ ta tɔ ɖia le afia míaxɔ numetsotso tso egbɔ kɔ ku ɖe enu yi ke wònya kɔ ku ɖe atsiaƒu ŋu. Tɔ ɖia woe zɔ, woe nye meka. Akpe, enye nye Mr. Gbekle Gregoire Kɔɖia. Medoe zɔ ne Enyigba TV kpɔlawo katã alo dzi le ƒe nugbɔ emɔkpɔlawo katã. Nu ke dzɔ míedo ɖe kataƒuta ŋdɔkutsuya me ale be míaƒo nu tso etsaƒu ŋuti. Menye tsaƒu o, etsaƒu ŋuti. Ame tsitsiwo tso ŋkɔ ɖe etsaƒu gɔme enye aƒu aɖe nɔ anyi nye tsãtɔwo be nu. Eɖɔkpɔkplɔe nye nu gbãtɔ yi ke mía tɔgbuiwo nya tso eŋuti gake tsaƒua yiƒe nuwɔna vovovowo li yi ke nye be yiƒe yiƒe xɔxɔname nazi axɔ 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 nɔviwo ɖe agbe, axɔ ɖokuiwo ɖe agbe kple tɔtɔwo. Amewo zãnɛ le mɔ geɖewo nu eye wogblɔ yevuwo gblɔ be spiritual aspect of the sea yi hã li. Ke madze egɔme tso egbea tɔ dzi eye maɖe eme kpuie. Tsaƒua ate va aƒua to ne mate ŋu ge ɖe eme o, ne ekpɔ eɖɔ kpɔ le ƒua ta, ko nu no, ŋgo no wòakui ɖe eme no. Ne wokui ɖe ŋgo me na wòa, abe nugo ya mekɔkɔ mia fia me ena. Ne wokui ɖe nugoviwo me nɔ, kui ɖe woame ene me nàda ɖe wò xɔ ƒe dzogoe woame enea katã dzi. Nu vɔ̃ aɖeke magage ɖe xɔ me na wò o elabe etsaƒue etsi sese wònye le afia godzi li. Azɔ ne nuwo fu ɖe ŋu na wò, dɔléle kukuiwo le lãme ne fu ɖe ŋu na wò, woƒe nu yi tsaƒu to na wo vae le o. Yi ɖe tsaƒua me ko, ne hafi nàɖo tsaƒua mea, zɔ ne tsaƒua megaku megbe o. Yi nàko kaklã yi ke mía tɔgbuiwo léna ne míeƒo mí ziza alo gba ye ƒo ɖe ame ŋuti woléna tsã. Woyi ɖe xɔ tsaƒua toe. Ge ɖe tsaƒua me zi gbɔ adre. Zi adre ne nège ɖe eme kɔ, ku kaklã le ɖokuiwo katã le tsaƒua me nyuie fine. Ŋutsuwo nakɔ, nàkpe ɖe eŋuti ko nàgado wò tsaƒu me. Megbe makpɔe, nàzɔ ʋu ava aƒe me, èku ɖokuiwò le tsaƒu ma me. Tsaƒua ke ame aɖewo kɔ nu vɔ̃ ɖe tame. Ne wolé kpɔkplɔ eda ɖi na be tsaƒu ya me kɔ, tsaƒua la, eya vɔ gblẽ godoo. Nu ka ta wònya vɔ gblẽ? Enye ƒu aɖe, medina be nu gbegblẽ nanɔ ye me o. Nu ma tae nelé amegbetɔ hã, ŋkeke etɔ̃ koe nye kpa wòaɖe amegbe, nu gbegblẽ yi ke nye amegbetɔ yi ke ku tsi ma aɖi ɖe go. Ne eɖi ɖe go vɔ mevɔ, eya vɔ gblẽ alo wòadze agbo. Meaning be nu gbegblẽ ge ɖe eme. Eya bɔ ɖe gbegblẽ ma katã le eme akɔ ɖe goto. Nenema kee ya ɖo tsi dzaŋɔli ɖona. Wogblɔ be tsiaƒu dzadzam ɖe ɖe go. Gaƒoƒo ma miakpɔ be tsiaƒua va dziƒo ekɔkɔ nyuie. Yiƒe amadedea ganɔna blɔ ɖe edzi awu alo le tsa ke edze ago na. Eye wogblɔna be tsiaƒua edzadza ɖe ɖe go. Gbe ma ko mía fofowo, mía tɔgbuiwo mɔgada tɔ dzi le ƒo gaƒo o. Eye mɔwo dzɔna le tsidzaŋɔliwo ye wòdzɔna vevie. Ke ne eɖe dzadza ɖe go nenema vɔa, August ma eva dzena anyi blewu bɔbɔna eɖokui ale gbegbe be ate zɔ ge ɖe emea, eva fana miamia. Ema yomea, ye nye bɔbi ɖe yi. Bɔbi nye elã le tsiaƒu me. Etro me le ŋuti abe lã kpɔtɔewo ene o. Ale be ne tsiaƒua ƒo dzoa, mete vana dziƒo o. Ne August me ɖo tsiaƒu faa ye bɔbie va na egota. Mini be tso mele ŋuti ne ne va tsi dzudzɔ me kɔ tsi dzudzɔ me ge ekuna. Gake August me tsiaƒua fana nyuie fine. Fafa nɔ tsiaƒua me. Míawo ŋutɔ míenɔ kplɔ wotɔa ne míege ɖe emea menɔna bɔbɔe o. Mía bɔbia nɔ dzunyanya fi gake ye mee vɔa bɔbia nɔna. Fifia koe nye bɔbi megavam le August dzi o. Ye ma tae bɔbie dɔ gbogbo July, August a ye bɔbie dɔ gbogbo na míenɔ afia gbɔ tsiaƒua fa hedze akɔ nyuie. Ya ɖo ye kura le tsia me kura bɔbiatɔ nɔ ʋu keke tsiaƒua kɔ nɛ gena ɖe gota. Wovɛ fɔna kɔta alo lɔna kɔta kɔ dzonɛ. Fifia wole ɣeyiɣi be mɔshinewo, emɔʋukulawo kple meligãgawo kple nuwo kple míaƒe tsiaƒu me kple egbe gbeɖuɖɔ kɔkɔ le tsiaƒu me kple tɔtɔwo katã na be nuwo katã megali fia míagakpɔ o. Ta tsiaƒu ƒe nu ʋãnyenya li. Menye ɖeko yevu ɖeko tsona vana be yewoyi tsiaƒu le ƒe o. Nane ŋutia yevu va nɔ le atsiaƒu ɖo. Ke yevu ma wò swimming pool le aƒe me akpia le. Ne nane ƒo ɖem no, even ne avu le aƒe no, ezã ya avu dzɔna le ame ŋu. Ita ne míaƒe avuwo dze aƒle kple tɔ la, míekua tsiaƒu me le nane o. Míeda ka avu mɔ kplɔ le tsiaƒu toe ava le tsiaƒu tsi me. Ne wogbɔ ko vɔ, tsiaƒu dze kple dzetsi na me ta aƒle ma katã le tsi na vɔ edo eʋua be fuwo gagbɔna ɖe tsi nyuie fine. Ma wòle. Even ne amegbetɔ toe dze aƒle hã, wòye mi tsiaƒu toe miali. Etsa kple gɔ̃ ne woba ƒo le fu ɖe ne ŋku na mi. Wogblɔ mi tsiaƒu to miava le tsi. Ne dze tsia ɖo ŋku na mi, ŋku na mi ko aɖia le ŋku dzi na mi ko dona. Tsiaƒu tsiaƒu le abe deodorant ene. Nenema ke ne mía ne míeva ƒuta mía tɔgbuiwo ɖɔ kplɔ ma, ne wonɔ tsiaƒu to, ne wogbɔ afi ma ne wole tsi klɔm gɔ̃ hã, mase hafi ʋeʋẽ aɖeke le wo ŋuti o. Tsiaƒua le abe deodorant ene because edzea le emea, esevna abe deodorant le woƒe axatɔwo me. Ye tɔwo nɔ ŋdɔkutsu gbã nɔ ɖɔ kplɔ ma, mesa ŋu. Even tsiaƒua eya nye massage nyui aɖe. Egɔme ne ege ɖe emea, ekɔ da ge ɖe eme, abɔ da ge, abɔ ɖe ge, afɔ ɖe ge, ele ga ƒe megbe ŋgbie, atutsɔ ŋgɔgbie kaka na dogo tsiaƒu ma. Ehe ƒu ɖeviwo katã no, ehe kpeƒowo katã no. Ne gbɔ kɔ, nadɔ lɔ nyuie, ne fɔ wòle amegaxe aɖe me. Numa te tsiaƒua emɔ ga ɖe wòle. Me yiwo le le gbeƒe dzo tsiaƒua gbɔ, adzo dzi nam be ne mɔkeka ɖo ɖo dzia, miava. Amewo nye ŋu toa, woakplɔ mia yi miali. Motsona ko gena ɖe mo. Enye xɔ aɖe yi be nya menya hena o. Eye ne le woa, etso ge ɖe anyi hafi akɔ va da ɖe gota. Ne le wo ate kɔ ha dzoe hã, ya etɔ etɔ ɖo nye mesa nu gɔm o. Ele ge akɔ dzoe. Ale wo akɔ va zi ɖe kpodzi be dogoe gbɔ. Ele gbɔ ate le wo aha dzoe. Ale wo atso ɖe anyi adzo gbɔ. Ta yiƒe dɔwɔnɔ ese ŋɔ wu etsi ɖe sia ɖe. Ŋusẽ le sia aleke mete xɔ ŋusẽ si o. Nu ma te wòte gba xɔwo ɖo. Nu ma te wòte lé amewo tso ɖe anyi. Nu ma te wòte gba ʋuwo ɖo. Ne dɔ ɖe eɖɔ aɖe me ye nye be yia menyo nɛ egba ɖɔ ne ɖɔtɔ vuvu na ɖɔ no. Ta míabe nukpɔla siwo deto mialé ŋku ɖe mía ŋuti. Tsiaƒua eli ɖaa míava anɔ kpɔkpɔm anɔ lém kple tɔtɔm. Medi mabia hã ebe exɔname ɖe agbe abe mɔ ka nu alo mɔ ke nu wòti xɔname ɖe agbe ɖo? Eye exɔme ɖe agbe Le spiritual godzi alo le physical godzi alo leke gome? Eye le spiritual godzi me xɔname ɖe agbe. Mete be ne dɔléle ɖo fu ɖem nɔ eye ne va le ɖokuiwò tsiaƒu me gbe kaklã eɖe dɔla dɔla me makɔ ɖe tsiaƒua me. Ya tɔgbe ye ne ɖi ɖe eme vɔ kɔ ɔɖi ɖe gota kɔ ɖe kpodzi ko vɔ etɔ eva le ɖokuiwò le tsiaƒu ma me. Ne va le ɖokuiwò le tɔ ɖe mea, mesɔ ke kple nava le ɖokuiwò le tsiaƒu me o. Egbea edzia le tsiaƒua me, etsa ame aɖewo kuna dze kɔ tsi me kɔ lena le aƒe me ne nanu ƒo ɖe nɔƒe me. Gake ya va ya tɔ ya ya zu dzɔ dzɔdzɔme nu dzɔdzɔme dze dzɔdzɔme tsi ke dze le eme. Aku tsi me. Nyɔnu gblɔ be mía fofo kple mía tɔgbuiwo le gbɔ ele nɛ hã mase hato ʋeʋẽ le wobe ŋuti o. Enana nu vɔ̃ ɖa ʋeʋẽ kple nusiawo ɖe ame ŋuti adzoe. Nye mate me me de dzesi abe avuwo nɔ zã nu kpɔm ke ya ɖe avu le aƒe ko dze kloe. Mi va le tsi le tsiaƒu me kpekpe vɔ̃tɔ be ŋuti gagbɔna fo gagbɔ ɖe tsi nyuie. Spiritually wònye ma. Megbe spiritually hã ate kui ava ɖe atukpa me kɔ ada ɖe xɔwo be dzogbewo kple na katã me. Menye dzo, menye gbesa. Nu vɔ̃ aɖeke megaƒe me gogo ge le egɔme nya be etsa ƒu le aƒe me no, etsa ƒu le xɔ me no, nya kpɔ le aƒe me no. Megege ge ɖe gbɔ gbeɖegbeɖe o. Ate kui aƒe me va le, ate kui aƒe me anɔ gege ɖe tsi me anɔ lelem. Etsaƒua koe ma. Alo kuma bia alo ŋutɔ nane dzɔ ɖe dziwò kpɔ ye neva zãe, neva ge ɖe eme alo neva kui zãe kpɔa na woƒe personal experience aɖe experience ŋutɔa. Vavãe. Ʋenyigba TV kpɔlawo katã maƒo xefi to fi na mi. Zi geɖe ne mazɔ mɔ ne mazɔ mɔ ayi ɖe yevuwo alo ƒu godoa, mevana tsiaƒu to. Ŋdi kanya nu maƒo na ame aɖeke abe gatɔ ene ye mevana ava le tsiaƒua nyuie. Ko ne vɔ̃ ɖe le ŋunye, dzɔgbevɔ̃e aɖe anɔ mɔ dzi nam hã, ke meɖi ɖa le nye mɔ me hafi adzo. Ko ne zɔ mɔ hã, akpɔ ge be yezɔ mɔ le dziɖeɖi aɖe me. Ŋusẽ aɖe anɔ lãme na wò nàkɔ zɔ mɔ ma le vɔvɔ̃ aɖeke manɔ eme o. Yi toe mietso, aƒo nye le mía gbɔ enye akpoxɔnu, enye atike na mi le afia. Menye ɖɔkpɔkplɔ ko míekplɔna le eme o, ele mɔ geɖe nu. Ne ame ɖe be nya, megaxɔ le kata fia, wodo ta ɖe megaxɔ gbɔ, ɖɔkplɔla gãgãwo le tɔ fia, woava bia kawoe nye nua wokɔ le tsiaƒua to zã me, nukɔ nye nua wokɔ le tsiaƒu ya me. Nu yi le tsiaƒu me gogloƒea, enane woli wokpɔna wogbɔ wogbɔ agblɔ ge na mi. Alo kuma bia alo fia sɔli va bɔ alo tsɔtsi va bɔ ɖe xexea me. Ko nu nye be ne va le nu ma wɔm eye efɔ ŋdi kanya va le atsiaƒua lém. Ya ame aɖe kpɔ ye wò susu aɖe le ŋuwò ɖe aleke na afi aleke na react. Eye ne tsiaƒu ma le fɔfɔ me ye ame aɖe kpɔ be o fonye Grégoire Ke ɖe fɔ ŋdi ke ava atsiaƒu le naba awo. Eye be axɔ ŋusẽ tso atsiaƒu si ke nye nu yi ke Mawu wɔ. Nyakpɔ be nyaƒoɖo aɖeke gbɔ va kplɔ dzi ɖo. Tsiaƒu koe nye li edzi xɔxɔ na ame eva ɖe eƒe nu vɔ̃ kɔ ɖe eme ale eɖokui le eme hafi age ɖe. Abe ne yi teƒe aɖewo kura gɔ̃ hã, tsideta na ame kura gɔ̃ hã, ɖewo nyɔna ame ɖe tsiaƒu me. Numa ta amewo trafina yina kakaka Egipte nyigba dzi yina ɖe Dead Sea me. Eve le wo ɖokui le Dead Sea me hafi egbɔna. Nu ka tɔ yina afi ma ke? Sea le mía nya gbɔ fie. Menye ko be nàyi ɖe Dead Sea me ko. Dead Sea koe nye be ya tɔ edza ga sugbɔ wu eya. Numa te nu medza to ɖe eme o. Yi koe nye vototɔ le eme. Ne ɖe Dead Sea ma, edza sugbɔ because the salinity nature, the salinity nature of the Dead Sea is great. So nothing sinks inside. Ne me tsi ƒua me to yi do. Yi koe nye vototɔ le eme. Míaƒe tsiaƒu ya hã, ne me ɖe kukua, mele ke wòle kɔkɔ azi ɖe kpo dzi. Ne le woagatrɔ gava zi ɖe kpo dzi. Nenem wòle ma because edzia le eme ta. Numa ta hafi nàyi ɖe to le eme kaba, mele abe amu ene. Edzia nana ge etsia etsia le ƒodzoea wu be yi ke etsi fifi. Numa ta etsia kpɔ te dɔme le dziƒo awu amu ɖo. Ele le akɔkplɔ ame ɖokui ŋutia, mele tsɛtsi yi be nu aɖeke me o. Nu ka ta pastor kple tɔtɔ va ku nɛ kple le tsɛtsi wɔm va nɔ dada na mía zɔtɔ be mí kple míage ɖe tsi me míanɔ lelem. Ye tsiaƒua le gbɔgbɔ ŋutɔ va li. Nye pastor gbɔ yi ge le wɔ kple to kple ma dzra na wò. Ɖo ʋu na va le tsiaƒu na to ɖokui tsiaƒu gbɔna ya ƒe me. Le dzidzɔtɔe ɖeviwo be miava le tsi no. Maɖo kplɔ be viwo ɖeviwo tsi ƒu. Wokɔ nuguiwo wokui ɖe eme. Elé na ɖeviwo, alé na ɖeviwo. Wonɔ afu kple ɖeviwo. Woyi aƒe me. Ɖeviwo kpɔtae ava kutsakutsi afu kpɔ nɔ ale no, akui nɔ ale no. Yevuviwo va nɔ wova nɔ tsi le no be viwo. Nu ka tae yevu megblɔ ge na mi o? Yevu na ɖu ʋu tso du aɖe me because wole desert me ava ava le míawo tsiaƒu ava trɔ yewo de akui akɔ yewo de. Evɔ tsiaƒu mele woawo gbɔ. Etsi xɔ no nye le mía gbɔ mi de tsi xɔ ŋuti. Menye be natso kɔ tsiaƒu le gbadagbada ye nye nya o. Ko taɖodzi nane vɛ nàkpɔ nu ya ɖeke ƒo ɖe me nava li atrɔ dzo. Wòanye ɖeɖe no. Nukpɔlawo akpe na mi Evenyigba TV enye ya mi le ɖeka wɔm kple mi le. Ta mi tɔ mi se menye atsiaƒu o gake tsa ƒu tsa ƒu. Edze be eli xoxoxo xoxoxo. Hã ta menye nu vɔ̃ o. Gake ame aɖewo nɔ gblɔm be atsiaƒua nye Mawua ŋutɔŋutɔ. Ok, gake akpa ma mi gbɔna gblɔ ge. Mi gbɔna gblɔ ge le miaƒe ɣeyiɣiwo vovovowo. Ta nye ma ne se nane fu ɖe la wɔn dze agbagba na di tsa ƒua ale be nazã ale be nakɔ klɔ ɖi le ŋu. Ne zia ele me tso nu kpɔ ge le spiritual aspect kple physical aspect. Ta akpe mi dze agbagba ne mia follow mi le Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, Twitter. Mi dze agbagba TV Evenyigba nye miaƒe ŋkɔ. Azɔ akpe ne Nusilins Ewe English Dictionary elabe wole agbagba dzem tɔ ƒe ame nye vi o. Ta ŋkɔ nye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔ nye. Mekla mi akpe.